Satantang pangajian nan ambo sampaikan taserak di muko nan rami, di lingkuang urang nan banyak. Kok tak ado lamak manihnyo, racik bawang nan kurang aluih, warno pucek dek kurang kunyik, tahamba talabiak matah, maafkan ambo tantang itu. Sebab maklumlah ibu dan bapak, lado nan tumbuah di tanah darek, karambia nan tumbuah di Pariaman. Bawang maha ari pamaneh, ambo tak ado dayo jo upayo, kok ilmu Allah nan punyo. Salimbak nan daripado itu, ibu dan bapak, salorong kabake diri ambo, kok gapuak tabawak lamak, kok tinggi ditunjang rueh, lagak jo baju palasuran, gadang di bareh rang baanduak. Pitih sayuik sakolah tangguang, ilmu kurang-kurangan, pangalaman bintang-bintangan, tahu sakadar dek manyimak. Mako sasuailah papatah urang Minangkabau, apolah bunyi papatahnyo. Sahalai ambiak ka salendang, pambao anak turun mandi, jo adaik ambo mangapalang, kok jo sarak nan jauah sakali. Kok maapik basi jo bilah, ibu dan bapak taupah, kabau pincang di siko ka karam ati ambo.